manusia saja sudah mulai kita benahi dengan program KB dan sebagainya. Bagaimana dengan sampah? Pertumbuhan sampah lebih tinggi, tapi kita tidak memiliki program yang spesifik untuk menghambatnya. Di Indonesia sendiri, 71% sampah ditimbun di TPA, 10% dikubur, 7% tidak terkelola, 5% dibakar, dan hanya 7% yang didaur ulang ataupun dikompos. Kesusahan daur ulang ini disebabkan salah satunya karena ketidakspesifikan pengelompokan sampah, di mana sampah digabung dibuang begitu saja. Tidak ada, bahkan untuk sampah organik dan non-organik sekalipun masih terjadi pencampuran dan tidak dibedakan sama sekali. Solusi yang pernah ditawarkan tentang pengolahan sampah sendiri seperti trondol separator, di mana trondol separator ini umumnya digunakan di negara-negara Eropa, negara-negara maju, karena pengolahannya cukup efektif, namun menggunakan biaya yang cukup mahal. Eddy-Current separator juga digunakan negara-negara maju, inducting sorting. Kemudian saya Iswan Herul Nasution dan rekan kami Ma'ruf Hasan sedang KKN di Gorontalo sehingga tidak dapat hadir, dengan dosen pembimbing Pak Ilham Kahir. Memperkenalkan Gemilpah, image processing sebagai solusi pemilahan beragam sampah dalam satu wadah. Penggunaan image processing untuk memilah sampah dan lebih efektif jika digunakan dalam satu wadah, tidak seperti di luar yang terbagi dalam 3 kontainer atau 2 kontainer. Alat yang kami gunakan pada Gemilpah ini sendiri, Raspberry Pi sebagai mini komputer, dilengkapi dengan OS Raspbian sebagai sistem operasi. Kemudian kami menggunakan servo NG996R sebagai mesin penggerak, dilengkapi webcam Logitech C270H sebagai kamera untuk merekam gambar. Alat yang kami gunakan TensorFlow sebagai machine learning, di mana artificial intelligence ini diarahkan ke TensorFlow, OpenCV sebagai alat untuk menangkap gambar dari kamera agar bisa langsung diolah. Tidak seperti kebanyakan diambil foto dulu baru diolah. Ini langsung gambar yang masuk langsung bisa diolah menggunakan OpenCV. Protobuf sendiri kami gunakan untuk menyederhanakan gambar yang perintah yang masuk. Seperti yang kita ketahui, untuk gambar ketika diolah memiliki banyak program, sehingga untuk mengolahnya dibutuhkan protobuf. Kami menggunakan Python sebagai bahasa pemrograman dan Topon Training Models sebagai database pengolahan. Database pengolahan sendiri, ya seperti yang kita tahu, artificial intelligence itu kita mengajari mesin. Jadi ini adalah sumber belajar dari mesinnya sendiri. Prosedur pemakaiannya sendiri cukup sederhana. Sampah dihadapkan di depan kamera, komputer akan mendeteksi jenis mana sampah tersebut. Ada 3 jenis sampah: botol, gelas, dan peralatan makan seperti sendok, garpu, dan pisau. Tutup Gemilpah akan membuka sesuai jenis sampahnya. Jadi ini akan berputar sesuai dengan jenis mana sampah tersebut. Kami mengambil spesifikasi botol, gelas, dan peralatan makan karena apa? Tujuan pembuatan Gemilpah ini adalah untuk tempat sampah di dalam ruangan, terutama untuk seperti kampus maupun ruang kerja. Botol, gelas, dan peralatan makan sendiri adalah contoh sampah yang cukup banyak ditemui di ruang kerja maupun di lingkungan kampus. Karena tak jarang di kantin-kantin juga banyak botol dan gelas plastik yang terbuang begitu saja. Pintunya itu ditutupin, Mas. Itu iklan. Kamu pegangnya itu. Nah. Sulit. Ya. Mas, tujuan alat ini? Ya, tadi tujuan awalnya karena